djidji la Ikoni, ro wana hangu, ro mabani hangu, ro wanashe wangu. Assalamu alaikum. Ngamtsaho swamaha kabla ya wakati rere djatekeleza wo urumwa, na wanihimisa pvanu. Ngamtsaho swamaha, eka tsifanya mna poto, au tsifanya kosa. Samihilwa, mana pvo wo tsi hupvendza hangu, wala tsi hupvendza ho wandruma. Sha yapvo yo accident. Apvo ngo ngaridjo samihilwa. Ha? Ngaridjo samihilwa, izo ndezi habari. Amma baadu, kwezi, wananya watukufu, tsihimisiwa pvanu, nenye mwendjeza, ikao wawo ndo watate, e makoko, ndo wanashe wa Nswayiri Baraka. Amma baada kwezi, hautsaha nitekeleze mbapvi, kabla ya raidja kati wonesa wananimisa pvanu, sha ngamwandzo nidjeleze mbapvi ya hukaya, nyamwendjeza, iyo, yo tso nde endjeza. Baada ya yapvo ye nyamwendjeza iyo, yo nde nyamwendjeza ikao ye mbawa yahawo, no mzali hanele ko la ye nyamwendjeza, iwo ndo Mnazidju, ko idjidjini Malawi. Haizo ikao iho kwezi, iho ndo dahoni halawa eze Adamu neze Nuhuwa. Apvo ngo, kwezi. Ngamtsaho swamaha bwana mamtsi ba wakati ngo mshashi, sha ndjo kaubidi leo nishese. Nishese ngumu. Sha, o wakati upviri mboto. Asi wakati upviri mfupvi, ayi upviri irini, mwindji. Yapvo ngamfanye hemu tasawari. Ili ridjo waswili ya murado renu. Kwezi. Kwezi. Kwezi, amtekeleza, muniso tekeleza, o wadzadze, ayi makoko, ya bwa Nswayiri, wanihimisa pvanu, ukaya, tsirumwa pvanu, ni Mariama Isilamu, wa Hasila Muhammad, tsirumwa pvanu, na dobi, na Fatima Mzeye, oka mdzadze wa mdzadze Mwanjuma Habudu, tsihimisiwa pvanu, ni Mwanjuma Habudu, tsihimisiwa pvanu, ni Mariama Asumani, Asumani Mbelizi, ya idi, mama. Jami, no, no, no. Oh, baada yapvo, tsimiswa pvanu ni Mma Jamila. Mma Jamila wa Maruru. Mma, na Sabia wa Madamu Swala Ibrahim, manya za Siaka Ibrahim. Tsimisiwa pvanu ni Asiata mwana hangu, Asiata Hamada Djaye. Mwana mlio na Ikoni Djabali. Wala. Tsimisiwa pvanu ni na Mariama Usufa Hali wa Kabuli. Tsihimisiwa pvanu ni na mwana Fatima Mzeye wa Mze Mbaba Mzeye. Ade, ko Juliana Kutono. Mze Mbaba Mzeye, ehe. Tsihimisiwa pvanu ni Mariama Masudi. Mwaza Saidi Fari. Wa mdjini Ikoni, wala. Tsihimisiwa pvanu ni Fatima Mdauoma Bangwa Kuni. Sakina Mzeye, Sakina Mdauoma Bangwa Kuni la Hambu. Mwa Sakina Mdauoma Bangwa Kuni la Hambu. Bovuko. Suwa, tsimisiwa pvanu ni Suwa, dadi lahe. Tsimisiwa pvanu ni Jumwati. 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 Jumwati Bakari. Apvasa, tsihisa tsionesa. Tsihisa tsionesa owadzadze wa Bwana Nswahir. Apvasa inu, ngamwonesoni owanashe wa Nswahir. Kwatsina udiwaza ko kwahe matutu. Na Mariama Adamu waye unaleleza vekro. Maka maribini. Halafu. Tsimisiwa pvanu, ina Hafsata wa Hamada, mwanamshe wa Sairi, Mungu djo djaaliya, yaonane na djazinu, haraka, harumwa le djidji la Komori, kamba pvendze, nini mabani hahe. Tsimisiwa pvanu. Amina, Amina, Amina. Tsimisiwa pvanu, Amina, Amina. Amina, mdrumshe wa Amir Fumbuni. Tsimisiwa pvanu. Ni mwana Batuli wa Muhammad Aidarusi. Mdrumshe Muhammad Yusufa, Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf. Tsimisiwa pvanu. Ni Ridhwani wa Hamada. Tsimisiwa pvanu. Ni Madamu Usufi Hamadi. Tsimisiwa pvanu. Hamadi Mlatamu, Hamadi Mlatamu. Asi. Ehe. Tsimisiwa pvanu, ne mdrumshe wa Nasifu, kwa Airati mwana. Airati mwana hangu, mwana wa paye. Voilà. Tsimisiwa pvanu, na Zuena wali wa mze. Tsimisiwa pvanu, na Sabahati wali wa mze. Aha. Wewe, kara baraka. Marahaba, marahaba. Tsimisiwa pvanu ni Rukia Abdillahi. Tsimisiwa pvanu ni Mwanjamila wa Iburahama, mdrumshe wa Yusufa. Yusufa, Yusufa, Isaka kuna. Ena wabone, ena wabone. Tsimisiwa pvanu, tsimisiwa pvanu ni ndo. Ni mwana Husunati, mdrumshe wa Muniri, mwana hangu. Mwana Saadia, mwana Akone. Tsimisiwa pvanu ni Kalazimu Musa. Sawa, kwa hizo. Tsimisiwa pvanu, eka mwabodjeya pvasayi. Mwana Saba Sule. Ena pvo, ena pvo. Wapvona wote. Ni mwana Saba Sule. Garuvukao. Aba, wala. Ewandru wawo, wanihimisa ndje nambe. Wanihimisa, wanika. Makali ewandru mundapvo. Ewanihimisa nambe, ewandru munda. Kwezi wanihimisa, wanika makalima mayili mararu. Wanambia kaboma kamaridi, urawo mdzo uwo, ngondo nuwo, na baraka, na unono, za handani baraka, za pvili unono, za raru maesha bora, na twamaya, za hule na karibu ramanga ra Ngazidja. Wambie ukana, za handani ndo unono, za pvili mali na wana, na mahaba na nyandzo. Opvo ngo tsamba marahaba mbika, yapvo lazima nizibalie, nende nizo zo mbili, haukaya. Ewa, pvanu wandrumia le daho le Nyashimani. Ele daho le Nyashimani lo nde la mdzadze pvahe. Mdzadze wa Makamartini. Haukaya, ngami harumwa Nyamwendjeza, hanu za mbaba. Apvaha ngamwendo harumwa Nyashimani, yala mdzadze Fatima. Opvo ngo, atsi rumiwa leo. Za handani tsi amtsondo niwonese emafuko yo dahoni iho. Ekoko mo dahoni iho koko tsola mloza. Ye wa pvili ndo, ye wa pvili. Wanatuma. Wala. Eza ewararu ndo. Ewararu. Riyama Mabali, wode mdzadze wa bibi harusi. Riyama Mabali woyi, hazaliwa na wanashe wahe, Hadiya Mshangama, Ishata Mshangama, Mariama Mshangama, Wanaisha Mshangama, kana baraka na mrudo. Kari roha ale Komori rudi wazazi wana. Akubala rudi samihina. Handru miyawo, nibaliye, eneema nyitukufu ya lijamalifu yinu, nele pambo lahayo. Wisa ero. Mdzadze mtukufu, Madame Bwana Hassan la Maruru. Ele pambo jitukufu la baliya Markasim. Jazaha murongozo. Otsondeza biyo. Wisa ero. Wanashe wa Ikoni. Satu la Maruru. Ela tabu ya hanyu. 400 euros. Eya mvaza le gauni 100 euros. Masarali wa mdo wa irenge. Nini? Djimbo lahe wana wa sept. Ndiyo. 100 euros. Zuena Halimzeye, 50 euros nguzunguo, e mwana, e mdrumshe wahe, a 50 euros, dedi wao. Mdzadze wa mwana hafafu mudje mwasulisha, opvahanu yaliyo, insha Allah, nguzunguo e mwana hahe, ha 50 euros. Matimizi ya, sisi matimizi. Dabi, uchunguo pano dabi. Tijue, mwalida wa Hamada, nguzunguo mwana ho upande wa Mwanjuma. Nguzunguo mwana ho upande wa Mwanjuma. Maulida Ali wa Hamada, nguzunguo mwana ho upande wa Mwanjuma Abudu. 50 euros. Ani Ali Mze, Ani Ali Mze, nguzunguo mwana 50 euros ho upande wa Mwanjuma Abudu mwananya. Endo, Mama Kele Dhahabu ngamdjuwao, nguzunguo mwana ha 30 euros. Zainaba Ibrahima Idjihadi nguzunguo mwana ha upande wa hindri, upande wa Mwanjuma. Hadidja Muhamadi, nguzunguo ye mwana ha 30 euros upande wa ndo. Mwana wa Matutu upande wa Mwanjuma. Nguzunguo ho upande wa Swahili. No, sawa ba yo Hazani. Zainaba Ibrahima Abdallah, nguzunguo e mwana ho upande wa Mwanjuma Abudu. D'accord. Nafsata wa Hamada Mlatamu. Wo akahudja yazunguwe mdrumshe wahahe, akawaide mwanamshe wa bwana harusi, akahudja yazunguwe mwana hahe, ha 200 euros, mwanamshe wa bwana harusi, ha 200 euros, na pauni ya dhahabu tsayi. Mama Nasmia. Hadjira Athumani Ikoni. Hadjira Athumani Ikoni. Akahudja yazunguwe ye mwana. Hosoni mwa Mwanjuma Abudu. Hosoni mwa mdzadze uloso samahani. Nde mwananya riya mama Abudu, ma Abadi, aba samahani. Masha Allah, masha Allah. Kamona wele rariliyo sasa pvanu rilo na 4 heures et demie za djiyo. Ritsi djihafilishe hakuu. Hamo khtaswari, woyi mwana bwani Yusufu na Dabi Ibrahima Mwanjiye, hakaudungwa mrado wa mara mama Abadi, ya djevero. Daye waye hakaudungwa wo mrado wa mwana Mwanjuma Abudu mdzadze Swahili, vero bo mama Kele, tsitekelezo uruma. Marhaba, marhaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العلي العظيم. حاسد إذا حسد. Mi tsilawa uhimu mwambiyani, eka ngatsidjedja pvanu, hoda honi nadjiliya pvanu, hauka ntsudjuwa ngamdjoka wambiyaje. Tsihimiswa pvanu kwezi, tsihimiswa pvanu kwezi, watukufu waheshimiwa, mwala harumwa yeze ntsiku, harumwa ye lauhi, wandru ikao mla harumwa ye Farantsa kamili. Ye baina yaheze emidji ya mbali na mbali. Mwahudhuriya ridje ritukuze ye shuhuli yinu. Tsihimiswa pvanu ne ntsi ya baba wa madjamvu wa kwezi. Waniwakili ndje pvanu. من بلدنا هذا haswa, le djidji la Ikoni Djabali, hauka wanazioni hatru wanu wala harumwa le djidji la Ikoni Djabali, iho ndiho ikao wadzadze wapvuha. Owa baba ngamdjuwao, e mwana woyi, mwanamshe ikao ndo mwahadja, hala harumwa ntsi, entsi ndiyo hauka wayi mwana hala harumwa entsi ya babawo, iho ndiyo yazaliwa, hazalwa mdzadze Mariama Mabadi wa mdjini Ikoni, ye mbaba yazaye Mwanlaila hala harumwa le djidji la mdjini Mde ya babawo. Wa imma wayi mwana yazalwa mwandza wenyi. Ye mbaba ya mbahara ya mlela hata yariwaswilisha pvanu. Hala harumwa ye ntsenjeu, hauka hala harumwa ye hambu. Za hadju la hambu. Marahaba kwezi watukufu. Tsirumwa harumwa le daho la Inyashimani, inde Inyashimani, she Inyashimani ya Ikoni, iyo ye indji. Hauka iyo nde inya kuu harumwa yeze inya zala harumwa le djidji la Ikoni. Wa imma, wanu wala harumwa le daho la mhaza Masarumaya. Pvwaha Inyashimani, pvwaha inya ya mhaza Masarumaya. Etsirumwa nimba. Tsirumwa, tsirumwa. Ye mdzadze ngamdjoka radhi ba wana hangu. Wana hangu, wadjuhu wahangu. Nguna mponi na husuda na huzuma. Tsina ushinda nike, ngamtsungono na kana ndjabala enveloppe. Ndjabala feuille. Hauka ngamdjuwa ukana ngamwadjuwa piya ya Inyashimani. Hamuwo. Sha ntsina wavumbuwa pvanu lelo. Hauka mi tsandza wawane na husuda. Hule nawo. Sha ngami wadjibu, ha udjuziza owatukufu wadja pvanu, name ye mdza owadzadze ikao wapvuha ye mwana we wa mtoto woni wa shikwazi ngapi. Sha wayi mwana yazalwa ni wendji na wendji na wendji. Mwana Laila hazalwa, hazalwa ni mwana Mariama Mahabadi wonde yaripveha pvanu. Wonde mdzadze yaritsongeza radja pvanu. Mwana Laila hadjuhulwa ni makoko. Mwana mdzadze ntsohole weka djuhudiwaziwa. Na ongwa wendji. Mdzadze tuma ngasi pvanu na sinaye. Ngapvo makoko. Ngapvo zitswa za malaho za ile daho linu. Hauka Mariama Mahabadi hadungwa ni shata wa madamu Mramana. Hadungwa ni mwana Hadiya wa Mshangama. Hadungwa na mwana Aisha Tana yalolwa ni Nabii Hassan. Hadungwa na mwana Amina. Ikawa masikini. Izo mwanadamu yandzao, Mwenyezi Mungu atsofanya izo yandzao. Sha mwana Amina handza ikenge pvanu neno wananya watsapvuse mwana. Sha kadjadjaliwa. Ngasi pvwadzima naye. Ngapvo mwana Amina, ngapvo mwana Esha. Uwede, nde mna upeza marubo. Wa uhima pvanu, ngudjo nge pvanu. Tsimwambiyani ukana hamwita swari kwezi. Ngapvo wadzadze ikao wapvuha harumwa ye inya inu na daho linu, hamwita swari. Tsipvumwa mwana Esha Taha Hamada Mramana. Yapvo mwana pvumwa mwana Esha Taha Hamada Mramana. Ngapvo ye hitswa pvahe au ka ngapvo mwana Abida Hussein. Wawo mengoni mwa zitswa zahe le daho linu haswa. Sha ngapvo wadzadze, hauka ngapvo mwana Fatima Swalihi, ngapvo madamu Usufa, Usufa Hadamu, hawa حاسد إذا حسد. حاسد إذا حسد. Wendji, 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 ntsuwavumwa wendji. Ba ngasi masihu na pvanu ngamina bali. Mami ngamumdjuwawo. Je suis là. Tsina ushinda niwavumu. Wendji, wendji, wendji. Ye wamrumia nda. Marahaba ya wakati na mpaka hosoni mwa o mahala ni ridjao. Hauka bo mdzadze Baraka wahangu, mama Kele wahangu, mama Zohawo. Tsirumwa harumwa le daho la inya mwendjeza. Hunu tsi mahala ikao lo handa. Hauka swahiri wayi, yo tsi mataajabu. Woyi hadja hauka hawono ukaya, le daho lo lahudja. E baina ya inya mwendjeza, na inya shimani. Min baladina hadha haswa, bela mhaza masaru maya. Hauka unu ngano wabaya hahe. Hadja harumwa le daho linu kwezi. Almarhumu mbaba wa mwana Ibrahima Musa, Musa Hamadi, awe mwana Hadu. Hadjili mdjomba hahe Yusufa Hadamu. Mbaba Riwadi. Nge mtsambe wawono ukana ho dahoni hahudja. Wo wadzadze na wavumbuwa pvanu. Wandru. Ndje harumwa le daho la inya zema kwezi. Ndje niwone. Ye kuhani kawo ni aribaki ya udja pvanu. Ngapvo wadzadze, ikao ngwao Komori, ngapvo walo pvanu, karina ushinda riwavumbuwe. Ye mdzadze ikao ndiye bani ya mdzadze Swahiri, mwana Mwandju Mahamudu udja pvanu. Wanambia ndjeni mpashadeni marahaba. Bo mdzadze hangu, mdzadze Fatima Hadamu. Mdzadze marahaba Islam na mkaradhi rivumbuwa walo pvanu. Mdzadze hangu, mdzadze Fatima Hadamu. Habari ya mdzadze Swahiri Mwandju Mahamudu. Hadungwa na mdzadze Jamila wa Ibru Hamad. Hadungwa ni mwana Sela. Hawontsi piya warapva hukawe mwana yazalwa. Mwendza wenyu. Tsamba ndjeni beshe marahaba. Nishukuriye. Tsinikoze ntosa ikao. Ndeza djisa. Ndeza lazimu. Eza ntsina shida ni mrawani nyontsi piya. Hakika ya Mnyezi Mungu, sha ntsina na bansazi. Ribasheya marahaba rishukuriya Mnyezi Mungu. Ze duwa riwomba Mnyezi Mungu nadjaanliye ke Swahiri wa hatru wayi. Hadja ngudjo ya kedja waona wavumbuwa. Uwo ndo muhimu. Sha ri ngamdjuwao nyontsi uka mali madjaya. Ngarimwandzao. Si nyama nyizo nonde. Hayini mtsahao. Kapvatsi tabu harumwa le daho la mhaza masaruma ya kwezi. Wanikaze marahaba, neze shukra, ndjeni mnikeni, ribeshela marahaba, rishukuriya Mnyezi Mungu, ngasina zindji za hamba na sinanyi, nano zorenda, hauka inu kaina usiza hunu, ngariomba Mungu riwaswili pvo ntsi dju razaliwa. Hususan, riwaswili pvo bishioni ridjerende raha ratsaku. Insha Allahu Taala. Marahaba mendji watukufu, marahaba mendji mwarirwaliya, marahaba mendji wangazidja. Mwadjuha mwadja pvanu. Na mkaradhi basi mwambiani uka ngamina soirée. Mwana binti Mahafidhu, hakaudja zunguwe ye mwana, ho upande wa mdzadze Swahiri. Inu 50 euros ngamwangaliya mwana Jali na mwana Aisha, ngandzo wibeshe. Weyi mwana Hasine, ngamwona wende mna mwana hatru, hakaudja yazunguwe ye mwana hahe. 50 euros. Madamu aliwahoda. Ewi. 100 euros, 100 euros ngamwiwona. Mwana Maulida Mwinyi Mali hakaudja yazunguwe ye mdrumshe, mwana mma hahe 50 euros. Mwana Fatuma wa Junaidi, mwana wali ohodari hakaudja yazunguwe ye mwananya ha 100 euros. Marahaba mendji, karidja kaza pvanu uka ngaridjo uredjeyi lana tsena. Marahaba ngamdjo uredjeyi malahoni. Ha heri, insha Allah, ngaridjo fanya zindji na zindji. Kul a'udhu bi rabbil falaq, narudamba masha Allahu, zendjema zinu rizirihundre sontsi. Ye mdzadze mumde yadja pvanu, hadja mbaba, sha rudi tsena ye mdzadze haka sontsi piya rizaye. Ye mwana wahatru we Lailatu, we mwana hatru raza ndasi nanyi, rarudi ralela ndasi nanyi. Ngaridjuwao ukaya Ikoni mapesa karidjadjo shinda rirenge hata fungu ndzima. Sha Ilazimu ridje ritsabuse pvatru ye mwana hatru, akayambwa hareya roha tsozi kadjasa zaidi. Ribaliya godoro la hairi, lidjo uzaliwa wana na wadjuhu la 2100 euros, ridje riyere mwana wahatru. Mwana Fatima mda uhoma, woyi mwananyasi, riko kanda sinaye hunu mashuhulini, hahudhuri hakati pvanu, Fatima mda uhoma. Udjulwa hele dzina la mama Wasilati, akaudja yazunguwe mwana ha 50 euros. Assalamu alaikum. Dada hangu, mdada mwana Hadidja Muhamadi, tsami, ndjedjo do djana banga mtowo nkarwa, haukanyi kapvatsi shitsi. Sha mtsona ukaya, tsudjuwa le gari narenga, ndje ndo mbahizane kangilo yapvo, ntsudjuwa kalitsi yapvo, sha ye kaitso ka kalitsi yapvo, ngapvo service de nuit, tsika udja djeri hule tike bange yo obligé uke ma contrôle ngafanyo hazi, tsitowa 300 euros tsa inu, haze tike no wandru wa wabali ya udja pvanu kwezi. Swamahani kwezi, swamahani. Marahaba, marahaba. Tsudjuwa kale karanga lidjo hudja. ze shukra zahanyu. Ridjana 1000 euros, mwana Maria Mama Abadi, 1000 euros, Sète Marseille. Marahaba mendji. Nazi kena dinazi, inshallah. Marahaba mendji, watukufu. Watsahadjula hambu. Marahaba. 300 euros. Watukufu, wala harumwa le djidji la Mde ya Bambao, 300 euros. Watsahadjula hambu, wambese, wadubule karabo la djayabo, ere mara ya handani. Udje jalali rudi liro dje kadu ya pvili. Zahadjula hambu. Suwo nge yapvo 300 euros. Mde ya Bambao 300 euros. Marahaba mendji. Ngarishukuriyao na mshukuriyani marahaba. Mdzadze hahe, wo mdjini Paris. Haka humnika sabuni ya 300 euros. Mama Kele Paris neno watukufu ikao ndo wa mrapvo. Watukufu wala harumwa le djidji la Lyon, ngarimshukuriyaoni neze ngao nyi tukufu zahanyu, Mngu nadjaaliye rido pvirana, mwe hidja na siro hidja, 200 euros, marahaba mendji. Mdzadze wa baraka wahatru, mdzadze Mama Kele, 20 euros. Mdzadze Mama Tsutsu, 20 euros. Mdzadze wa baraka wahatru, Mapeta, kwa Salmata Saidi. 20 euros. Mdzadze marahaba Iburu ngasi pvadzima naye nge pvanu, 20 euros. Mdzadze hatru, mdzadze Hasana Tapwaswayi, ngaridjo hundana na unono hasontsi piya, inshallah, 20 euros. Mdzadze hangu Mama Kamardini, 20 euros. Ye mwananya, mwana Hasana Tamhusini, harumwa le djidji la Ntsaweni, marahaba mendji wo, wo nde mwananya asira la, hala Ikoni tsena, iyo nde yazali. Mdzadze Tata Rukiya, mdzadze mlezi, 20 euros. Mdzadze Mama Kubu, 20 euros, marahaba mendji. Mdzadze hatru, fundi watru, Mama Ibrahima Nahuza, 20 euros. Mdzadze Mama Maria, ngudjo redjeyi harumwa marengo ya djari pvahari lilo, wana wontsi, nana si wana, banga bo, watsu ndo. Mama Maria, mdzadze Mama Maria, 20 euros, nazi kena dinazi, nazi rihundre hasontsi bi idhinillah. Wo mraya, wala Savini, wa imwana Aisha Tamshangama, 250. Riwapvesheleya marahaba na uwashukuriya marahaba mendji. 250, mwana Aisha. Majirani ya Mama Laila, mwana Maria Mama Abadi, 100 euros, marahaba mendji. Narikeradhi. Bawe imwana yala harumwa midji mindji yakaulelwa. Ye shilewo shaho wana, 600 euros. Ikoni kazidja heya shawe mwana azalwa harumwa midji mindji, ha? Mahadija Zahadju, 20 euros. Ha? Zahadju. Mazahidi. Mazahidi Zahadju, 20 euros. Mwana Anturiya mdjini Mde, 20 euros. Mwana Fatima Mlimi Pangani, 20 euros. Mama Zahara, 20 euros. Upande wa Maswairi, mwambazo wao. Maria Tahimidi, Ikoni, 30 euros. Madamu Ibrahima Munyi, Ikoni, 30 euros. Ah, kora kora nao. Binti Mzali, Ikoni, 30 euros. Mari Saidi, Paris, 30 euros. Mwana Shata Siaka Saidi, 20 euros. Siti Masudi, 30 euros. Mwana Sauda Mmade Mzeye, 30 euros. Mafeswali, mwana Fatima Hali wa Mbamba Uma, haka pvanu sha uwa washiwa karibu. 30 euros, marahaba mendji. Arlette Mzeye Mde, 30 euros. Salahati, Salahati, uwo zuki wa mwana Lailati, 100 euros, marahaba. Mama Hadija Saidi, 20 euros. Mama Mistahi, Ikoni, 20 euros. Mdzadze wa Nasibu, ikao ngwonshele djidji la Paris, 30 euros, marahaba mendji. Handza ike ngazi pvanu nasi naye, marahaba. Mdzadze wangu Mama Maria, 20 euros. 30 euros. Madamu Kadhafi, Asmina Abdou Djaye, 50 euros, marahaba. Madame Boula, Mama Kibali, 30 euros. Mari Mwaswili, rika pvanu nasi naye, 50 euros. Mdzadze wa Saidi Bakari, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya rilwe pia naye hasontsi bi idhinillahi, ramangara Ngazidja Saero. Zainaba Saidi, mama wa Alex, rika ngasi pvadzima naye, hahudhuri hauka wao mengoni mwa wadzadze waho ye mwana woyi. 50 euros. Fatima Ibrahima Ikoni, 50 euros. Mwana Fatima Usufi wa Djidjini, fundi Kele, 30 euros. Mama Rambo la Savini, 40 euros. Maulida Ismaila la Savini, 20 euros. Atuya Bakari la Savini, 20 euros. Afia Gangu Vuvuni Bambao, 30 euros. Mama Aida Mitsamihuli, 30 euros. Jackie Wela ya Mitsamihuli, 30 euros. Zainaba Ibrahima Hantsindzi, 50 euros. Mariama Azihari Mbeni, 20 euros. Kamaria Saida Sada, 20 euros. Bishara Amada Mnungu, 30 euros. Zaria Waraka Fubuni, 30 euros. Salma Mohamed Huseini Ikoni, ho Kuweti, 50 euros. Madame Philippe Ikoni, 50 euros. Madame Ibrahima Mwandjie, mwana Boni Yusufi, 40 euros. Ngarishukuriyao ze shukura zaho wandru ikao waladhimu wake pvanu, sha wafanye eza walazimu, Mngu ngudjo djaaliya zilipvwa ndjema, uhandza hayo Rabbil Alamin. Mwana Farhati, Paiye. Mdrumshe wa Naswifu wa Hamadi wa Madame Latamu. Hakaudja upande wa Manaswifu, 50 euros. Ndeheli iyo. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Wal afwa minkum. Jazakahumullah. Shukran lakum. Marahaba mendji. Shukran lakum.